Diphu Municipal Board kaparlo Ward number 11, Chanmari arong arat atum Ward Commissioner Sagar Chetri aphan kasorsar. Pini Phre niphai sirkep adap porphai nerkep ra chitim apor malom Diphu Municipal Board kaparlo Ward 11, Chanmari pu arong arat atum amethang atovar kedam kevang kemesenji aphan pura rat thurpak kaseselam bom ahut pherangke atum aphan nangkapachinidun atengke non Ward Commissioner Sagar Chetri aphan vote pi pen Ward 11 pen kepahailo sitame thangnat ta akerap avepin nang pusi rat atum ningjepon rinti. Labangso arong Karbi lapen Nepali arat atumsi kedo. Kadokave pen don thomkep ra pho puta chethanpon. Lasi election aphrang election kehai aphan rat aphan nangchobai kangchot titi ke kevangjilang election ke lapuson atum aphan ke pahai thekthelo puta ningjepon. Anchot ta kali, achiklo ajonvang sitame amethang Chanmari arat atumsi tovar cheselampon nangverlang. Lasi Ward Commissioner Sagar Chetri aphan inisi Ward 11 pen kepahai asonlo puta rat atum ningje rinti. Lasi amethang arat aphan chinghonpon pen non prapjin pen tovar abang selampon asonte mesenji puta Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang aphan choningri ponthu. Diphu pen Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. Lo jasemet Diphu ward number 11 angkang arlo Chanmari arong along nelitum achiklo vang second Saturday arni ke nelitum labangso asai klemponbom, tovar punon, rong kangram punon, lapen ason ason rong aso tovar so tovar kethe sita nelitum panponbom, takponbom, lapen nelitum klempon rappet si klemponbomlo. Seta nelitum laso atovar rong monjir pen halapu Chanmari atovar along labangso kilometer isi ta ave. Seta lot kedam kevang sungpik, gari auto ta chelengle, keso pini ne ahut ta hala rong monjir atinali an damde le pu hadak pen ta auto longledet titi. Lasi nelitum kachiningri ajir ding-olo, Sar Sagar Chetri aphan seta nelitum labangso award pen ke alangliphan si nelitum vote pisi pahailo. Seta nelitum aphan labangso atovar nangpi thekthedet pi arni, pini arni anta. Lasi nelitum ta ningduklo. Lasi nelitum labangso atovar, nelitum achiklo vang second Saturday arni ke nelitum kaiketa nelitum achiklo vang ta kam klemver, kam klemponver. Lason thakthak si laso atovar abang ke pa nelitum pitch road lahai chebonai thekthedet athe, lasi nelitum Sagar Chetri sir aphan chiningrilo bonseta pini anta kelong jang thek avedet. Lasi alangliphan chiningri thomkeplo lapen nelitum kachinghon sir Tuliram Ronghang sir alangli ke kat along along ta kerap kipi mun abang lapen kipi thek abang lapen lasi nelitum arong ta alangli nanghonji mune pusi pini nelitum kachiningri pado lapen si nelitum ison ta kave dolang, lang ave, nelitum lang sungpik, kaiketa lang kenam nang lason do. Lasi prapjin pen nelitum aphan jongsi labangso akerap nelitum aphan nangpithek pulote nelitum choro parpikji lapen non kevangjilang seta nelitum alanglitum labangso party aphansi pahaiji. Jongsi nangpithekthedet election aphrang pulote nelitum ta matha nangkokpo pusi nanglitum angno nangchiningridunlo. Idon donni ke kipi dolo, halapu anglong ring ihum pilo, seta lapu anglong, lapu anglong lahai abang ke kipipe dolang, jasemet tovar si nelitum ke kesung parpik, lasi tovar aphan ta chiningrilo. Jir pen ke nelitum avelang seta alangliphan nelitum lason keklembom ahut, vok keklem, kam keklembom ahut alangliphan hanglo, bari bari, batai batai ta, pen alangli ta nangthekdun longlo, methang mek pen ta kevang pen nanghumrilo. Seta lahai nangklempi-ikdet la. আমি এইটো ৰাস্তা ইয়াত আমাৰ এইটো হেৰি ৰংমন্দিৰ পৰা এইফালে চানমাৰি যোৱা ৰাস্তাত আমি আগৰ পৰা বহুত বছৰ পৰা আমি কিবা কৰি আছোঁ। নিজে মানে এই ছেকেণ্ড চেটাৰডে মাহে মাহে আমি নিজে যেনে তেনে কৰি আমি ৰাস্তাটো বনাই আছোঁ। গাড়ীও যাব নোৱাৰে আৰু এইফালে কিবা হেৰি আৰু আমি অহাও বহুত কষ্ট হয়। ল'ৰা ছোৱালী যাবৰ কাৰণেও বহুত কষ্ট, কাৰণে আমি নিজে আমি মাহে মাহে কষ্ট কৰি আমি বনাই আছোঁ। যেনে তেনে আমি একো কিবাও নাই, আমি এনে হাজিৰা কৰা মানুহে, আমি দুখীয়া মানুহে আমি কৰি আছোঁ। কাৰণে আমাৰ কিমান সোনকালে হয় আমাক পাৰিলে আমি ইলেকশ্যন সময় আমি আহিছে যে আপোনালোকৰ কাৰণে ৰাস্তা দিম, পানী দিম কৈছোঁ, এইটোও দিয়া নাই, হ'লেও আমিতো ইলেকশ্যন তেখেতকে দিছোঁ। Lo jasemet Diphu ward number 11 angkang arlo Chanmari arong along nelitum achiklo vang second Saturday arni ke nelitum labangso asai klemponbom, tovar punon, rong kangram punon, lapen ason ason rong aso tovar so tovar kethe seta nelitum pan ponbom, tak ponbom, lapen nelitum klem pon rappet si klem ponbomlo. Seta nelitum laso atovar Rongmonjir pen halapu Chanmari atovar along labangso kilometer isi anta ave. Seta lot kedam kevang sungpik, gari auto ta chelengle, keso pini ne ahut ta hala Rongmonjir atinali an damde le pu ta hadak pen ta auto longledet titi. Lasi nelitum kachiningri ajir ding-olo, Sar Sagar Chetri aphan seta nelitum labangso a-ward pen ke alangliphan si nelitum vote pisi pahailo. Seta nelitum aphan labangso atovar nangpi thekthedet pi arni, pini arni anta. Lasi nelitum ta ningduklo. Lasi nelitum labangso atovar, nelitum achiklo vang, second Saturday arni ke nelitum kaiketa, nelitum achiklo vang ta kam klemver, kam klem ponver. Lason thakthak si, laso atovar abang ke pa, nelitum pitch road lahai chebonai thekthedet athe, lasi nelitum Sagar Chetri sar aphan chiningrilo bonseta pini anta kelong jang thek avedet. Lasi alangliphan chiningri thomkeplo, lapen nelitum kachinghon sar Tuliram Ronghang sar, alangli ke kat along along ta kerap kipi mun abang, lapen kipi thek abang, lapen lasi nelitum arong ta alangli nanghonji mune pusi pini nelitum kachiningri pado, lapen si nelitum ison ta kave dolang, lang ave, nelitum lang sungpik, kaiketa lang kenam nang lason do. Lasi prapjin pen nelitum aphan jongsi labangso akerap nelitum aphan nangpithek pulote nelitum choro parpikji, lapen non kevangji lang seta nelitum alanglitum labangso party aphan si pahaiji. Jongsi nangpithekthedet election aphrang pulote nelitum ta matha nangkokpo pusi nanglitum angno nangchiningri dunlo. Idon donni ke kipi dolo, hala pu anglong ring ihum pilo, seta lapu anglong, lapu anglong lahai abang ke kipipe dolang, jasemet tovar si nelitum ke kesung parpik, lasi tovar aphan ta chiningrilo. Jir pen ke nelitum avelang seta alangliphan nelitum lason keklem bom ahut, vok keklem, kam keklem bom ahut alangliphan hanglo, bari bari, batai batai ta, pen alangli ta nangthekdun longlo, methang mek pen ta kevang pen nanghumrilo. Seta lahai nangklempi kedet la. আমি এইটো ৰাস্তা ইয়াত আমাৰ এইটো হেৰি ৰংমঞ্জিৰ পৰা এইফালে চানমাৰি যোৱা ৰাস্তাত আমি আগৰ পৰা বহুত বছৰ পৰা আমি কিবা কৰি আছোঁ। নিজে মানে এই ছেকেণ্ড ছেটাৰডে মাহে মাহে আমি নিজে যেনে তেনে কৰি আমি ৰাস্তাটো বনাই আছোঁ। গাড়ীও যাব নোৱাৰে আৰু এইফালে কিবা হেৰি আৰু আমি অহাও বহুত কষ্ট হয়। ল'ৰা ছোৱালী যাবৰ কাৰণেও বহুত কষ্ট, কাৰণে আমি নিজে আমি মাহে মাহে কষ্ট কৰি আমি বনাই আছোঁ। যেনে তেনে আমি একো কিবাও নাই, আমি এনে হাজিৰা কৰা মানুহে, আমি দুখীয়া মানুহে আমি কৰি আছোঁ। কাৰণে আমাৰ কিমান সোনকালে হয় আমাক পাৰিলে আমি ইলেকশ্যন সময় আমি আহিছে যে আপোনালোকৰ কাৰণে ৰাস্তা দিম, পানী দিম কৈছোঁ, এইটোও দিয়া নাই, হ'লেও আমিতো ইলেকশ্যন তেখেতকে দিছোঁ। যাব নোৱাৰে আৰু এইফালে কিবা হেৰি আৰু আমি অহাও বহুত কষ্ট হয়। ল'ৰা ছোৱালী যাবৰ কাৰণেও বহুত কষ্ট, কাৰণে আমি নিজে আমি মাহে মাহে কষ্ট কৰি আমি বনাই আছোঁ। যেনে তেনে আমি একো কিবাও নাই, আমি এনে হাজিৰা কৰা মানুহে, আমি দুখীয়া মানুহে আমি কৰি আছোঁ। কাৰণে আমাৰ কিমান সোনকালে হয় আমাক পাৰিলে আমি ইলেকশ্যন সময় আমি আহিছে যে আপোনালোকৰ কাৰণে ৰাস্তা দিম, পানী দিম কৈছোঁ, এইটোও দিয়া নাই, হ'লেও আমিতো ইলেকশ্যন তেখেতকে দিছোঁ। হ'লেও তেখেতে আমাকে একো দিয়া নাই, আহি পেলাই চাব, দিম বুলি ক'ব, নিদিয়ে। এই কৈ কৈ এই কেইবছৰ গুচি গ'ল, এতিয়াও আকৌ ইলেকশ্যন আহিব টাইম হৈ আছে। কাৰণে আমি যদি ভালকৈ যদি কিবা হয় কৰি দিয়ে, তেতিয়াহ'লে আমিও নেক্সট বাৰ ইলেকশ্যন আমিও দি আছোঁ। তেখেতে যেনেকা কৰি আছে গ'লে আমিও ভালকৈ দি যাওঁ। কাৰণে এতিয়া আমি এইটো কাৰণে কিবা কৰি আছোঁ। আৰু আমাৰ হেৰি চানমাৰি হেৰি কিবাতে মানে ইয়াত বহুত বছৰৰ পৰাও মানে আপোনাৰ একো ৰিং নাই, একো নাই। পানীৰ কাৰণে বহুত দিগদাৰ, একদম বহুত কষ্টৰ পৰা পানী লৈ আছোঁ। কমচে কম এই ৰাতিপুৱাৰ পৰা 12টালৈকে পানী আনোতে টাইম গুচি যায়। এনেকুৱা কষ্টৰ পৰা আমি পানী খাই আছোঁ। হ'লেও আমাৰ ইয়াত মানে জেগাটো হ'ল মানে ইমান ওচৰত মানে টাউন এৰিয়াৰ ভিতৰত পৰি গৈছে, হ'লেও আমাৰ ইয়াত একো সুবিধা এতিয়ালৈকে হোৱা নাই। কাৰণে আমি বহুত কষ্টৰ পৰা চলি আছোঁ। সেইকাৰণে আপোনালোকক আমি এতিয়া এইটো কাৰণে জনাই আছোঁ। কাৰণে আমাৰ এইটো এই তুলিৰাম ডাঙৰীয়া CMও অলপ কিবা কৰি দিলে, সহায় কৰি দিলে, তেখেতকো আমি যেনেকা এতিয়া দি আছোঁ, তেনেকুৱা ইলেকশ্যনো দি আছোঁ, দিম। আৰু এই আমাৰ সাগৰ চেত্ৰী, তেখেতেও মানে কিবা কৰিম বুলি ইমান কিবা কৰিলোঁ, মাতিলোঁ, তেখেতৰ ওচৰো আমি গৈছোঁ, কৈছে যে এতিয়াতো লকডাউন চলি আছে, এই লকডাউনটো কিবা হ'লে আমি কিবা কৰি দি আছোঁ বুলি কৈছোঁ, এতিয়ালৈকে দিয়াই নাই। টিং চিং একো নাই পোৱা এতিয়ালৈকে আমি। ৰিঙো নাই পোৱা, একো কম ক'লে একো আমি চৰকাৰৰ পৰা একো সুবিধা পোৱাই নাই এতিয়ালৈ। আচ্ছা, আপোনাৰ পৰা গাঁও ইয়াত গাঁৱত কমচে কম ইয়াত 60, 65 মান ঘৰ আছে মানে গাঁও। গাঁওবুঢ়াটো কোন হয়? গাঁওবুঢ়াটো আমাৰ হেৰি মংগল সিং টিমুং, তেখেতে গাঁওবুঢ়া। তেখেতকো আমি কৈছোঁ, হ'লেও ইহঁতো হ'ব হ'ব কয়, কিন্তু অহ কৰা নাই। এতিয়া আমি নিজে মানে আগবাঢ়ি এনেকা কৰি আমি কৰি আছোঁ, চলাই আছোঁ, এতিয়া উপায়তো নাই।